kodujuustu tootmist alustati maakpiimatööstuses 1992. aastal. Ja alustati esmalt tootmist tavalise klassikalise kodujuustuga. Hiljem 1996. aastal on lisandunud ka erinevate maitselisanditega kodujuustud. Näiteks seal makralisandiga, maitserohelisega. Viimane uuem toode on kodujuust hapukoorega, mis on praegu enim müüv toode. Sisuliselt 2/3 tootmismahust on hapukoorega kodujuust. Kodujuustu tootmise alustamisel on üks väga oluline asi on toorpiima valik. Et oleks nagu õieti õige valgu sisaldus seal ja valkude osakaal. Et sellest sõltub hiljem nagu kodujuustu tera välja tulek. Pärast piima vastuvõtmist piim pasteriseeritakse ja suunatakse kodujuustu kateldesse, kus toimub siis piima hapendamine. Just lisatakse juuretis, laabferment ja kaltsiumkloriid. Ja pärast seda toimub piima hapnemine. Kestab seal 10-12 tundi ja hommikul siis hakatakse tera valmistama. Et lõigatakse kalgend lahti ja hakatakse kuumutama. Kui tera on juba kodujuustu katlas ilusti olemas, pumbatakse see vadaku eraldajasse. Siis terast eraldatakse vadak. Peale seda toimub tera pesemine veega. Ja siljem juba vee eraldamine. Ja siis juba edasi suunatakse kodujuust segamisele, kus lisatakse erinevad lisandid, hapukoor, rõskoor, erinevad maitselisandid. Ja pärast seda, kui on lisanditega valmis segatud, siis suunatakse pakkimisele.